Tu cu ramdang lawngin, ramdang pawl lawngin zoh thei ding kan umnak cu zan tlaipi hnu si. Ziang e? Tlaipi hnu si, cun ah ka run live nak san cu ka run rel kei. Tuihsun ah news kan vun zoh tikah cun a lar lawlaw si. Min Aung Hlaing hnen ih, Kawl ralkap hnen ih, kan sungkhan ti khal a si lo ih, rualremnak kan duh sawn si, hiti do aw rero ding kan si lo an ti ih, hriamkai tampi in tu hi sign an ṭhu rero ih kan hmu ih, cumi lakah kan CB pawl, CNDF tla kha an tel ti ih kan vun hmuh tikah an ṭhu hrih ta si lo mi si maw? A cumi khat lam ihsin ai a cu a CNDF pawl ih a ralkap thawi remnak vun tuahmi, mipi thawi ti buai rero, mipi harsatnak pek rero lo ding ih remnak tuah dih khatin kan Falam tla uknak ṭha te hi khati hun feh ding ti tummi ah a cu ralkap pawl hnenah kan rak zum vek an si annih cu, CNDF pawl cu, Falam pawl cu ti vek ih rak um sisin khat lamah le Falam ih tlun khal hi kan Chin pine ram a simi pohpoh ahcun ral khi mipi tlung uh tin ral kha kan ti hrih lo, nan hoi ti. Ai, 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 dawh ceu. Ziang tin ca kan Laitlang na hi nan ṭhatter ding si ta bang sila kum ziat sung so kan lo zoh nannih pawl hi. Kum 40 le ti sa kan nauhak lai ihsin nan rak um zo si si maw? Tuni thleng tiang ṭhatnak nan suahter maw? A te man a nai lo lutuk. Ziang te hman in kan Laitlang ah ṭhatnak le Falam tla kan mipi tuan tlung ih nuam zet um an tum rero mi va kap tum vekin kan kap kan buai ding te. Nanmah te kha nan ram te khan um men aw la. Nan kah duhmi kha kah men, Thantlang tla kha la men aw la. Tu tiang hi Thantlang te hi ziang hman ti hman nan ti thei si lo hi. Khuaibu tot ter in nan ter rero. Kei cu ka lo ruah re, ka lo sim rero hai kha. Kan neihmi in a tlin lo ruangah maw, tuni thleng tiang mipi hi harsatnak kan pe rero men ih, curuangah remnak tuah men uh. A thi zomi cu an thi. Khatlei khatlam in ai cutin cutin ai a thimi ei iang iang nan hoi ti. Nan thinlung taktak khan in Falam khan nan duhdawt taktak zo lo, nan ṭong ve mai mai si. Thuphan lawlaw. Nan thinlung takte ih si cun iksiknak le hmuh iang so khati vekin ho kha nan khat ding. A cumi cu an run relmi khat lam ih run ṭon relmi cu an, nannih kan unau CNDF lam khan in sisehla tlawm laknak ah nei hlah uh. Remnak hi a thupi bik in kei cu ka hmu. Kan mipi pawl, kan fale tete pawl hi tuah va do aw sal hen uh lo le Falam hi kap sal hen uh. Minung ziangzat so nan thi ding. Cutun ah mipi ziangzat so tu ah hin tlung zo ih a si ding. Kan Falam siat ṭeṭe ding hi an duh ti hi thei aw la, thluak tla nei aw la. A ziang so cuti ti ruangah kannih ralkap in CNDF hi mi pakhat ta bulpak ta kha si lo ti khal kha a ṭul lomi si. Ziangah ti si le cu a ṭha bik in khurkhua an ruatmi hi ṭha tein nan thlawp awk tla kha ṭul cu. Kan mipi him theinak bik ding kha ruat ding ih, kan mipi kan hlawk theinak bik ding ih ruat ding si cu. Culo ih ralkap vong kap hnik hen uh. Khuate pawl hmuahhmuah kha an tuar ṭheh ding. Falam mipi pawl ziangtin so tu tlanter sal man an tum. Ruat hnik uh. Cuhnakin kei cu ka ṭong rero kha. Kan Falam rak kaptu ding sawn kha nan rak kham ding ih, kan Falam siatsuahtu ding sawn hi kan kham kei. Kan Falam a siatsuah theitu ding ih thinlung a neitu pohpoh kha kan do dingmi sawn si. A culo ih tui nan ti dam vek ti vek mi forh men vek ih um ciamco. Cutlun ah news ngan pawl kha News von ngan vale, von siar ve te ihsin tui a CNDF thuhla lawnglawng kha khat thliang thliang nan ngan i. Ai, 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 nan thin na tuk maw si maw, ziang so nan ngaihtuah mi. Rel rero kha le ṭul lo, nan duh le ti ve uh la si mai. Remnak tuah duh, Hakha le Thantlang tla seh le ṭha tein him seh, mipi tla him hai seh, tin ti si le cu ti hen uh. Cabuai parah hlanlai te nan sign nan rak ṭhu zo si lo sawm. Ṭhu mai uh. Remnak tuah uh. Hakha tla kah ṭul lo, Thantlang tla kah ṭul lo. Remnak tuah hnuah ralkap in an lo hrem in an lo vaw ciamco lo ding pi, remnak kan ti hnu hnu remnak kan tuah dingmi kha si mai. A cumi khat lam i remnak tuah ruang i an va ngah dingmi maw, ziang maw si, ziang so kan ngaih ni a. A cumi ruang i mipi tlung uh tin mipi nih kan lo, ralkap in kan lo sim lo. A ziang nehnak co ding lai nan siak lo. Thuphan lawnglawng si nan si. Nan neh lamlam lo ding pi. Vanzam kahnak kan neih hlan sung cu kan neh lamlam zik lo mi nawng hlei hi. Curuangah an fim tuk i maw, mi tam sawn cu an va iang lo tu hi. NCA hmin an ṭhu i kha remnak an tuah hluahhlo mai. A tuah hmasa sa kha mi van ṭha tuk an si kei cu ka hmu men. An ram a ti, a bawm hai ding i, a tuah ṭha hai ding i, mipi an hlawk kei cu cu si mai si lawm. Culo i kan do rero si le maw, vanzam thawn lo phom ciamco kei, mipi nan ṭek vai ṭheh kei maw. Ziat ti hman in mipi le nanmah kha netabik ahcun nan hua leh ding rak zoh tawk hman. Hiti thlin nan duhdawt aw hle thli dah zik lo tu i hnu a kum a rong rei kei. Kum a rong rei kei maw? Hiti ringring an lo enkawl thei ve cuang lo ding ho kha. Curuangah ṭha tein kan ruat pei. Pakhat le pakhat kha mawh thluh awk ṭul lo. Curuangah a ṭha bikmi cu remnak tuah hi kan tum sawn pei uh. Mipi tlung hai seh. Kan chan hi, kan san hi maw, san sia tuk a si ti hi thei in maw, duhdaw tein um tlang uh si. Ai, tu in kan um dan vek zin i kan um a si ahcun ziang te hmanah nehnak khal kan co lo ding i, cusin buainak hlir kan khat ding ti kha ka ron rel duhmi si. Tuian ah live rak zohtu pawl khal in nan tam zet i ka ron rel ding. Tuizan i kei cu ṭambul ka nei lo ka ti kha. Curuangah a si lo lo i thu post le umhmang pawl pohpoh kha cu ka lo bei hluahhlo ding ka lo ti kha. Curuangah khan nan ca post mi kha a CNDF pawl i a thuhla lawnglawng kha ngan ciamco hlah uh. A kha nan ngan ruah an nin ziang hmanh ah an na break khal thak zik lo. Nan duh le ka ti vek khan tuah kah tum ciamco hlah uh, taktak si. Ṭih a nung tuk. Kap tum ding in tuah kan kap ding, kan ti ding. Mi ralkap ziangmazat an thlah sal a tuah, mi ziangmazat in le NCA lamah an lut thlang si. A kan nih a Chinpi nih direct men a CNA le CNDF le ti um bet bet ah le lungrual um la kan ṭhen bet lai. A cumal te zete khat mei mei te hi maw? Kal ding khal kan si lo kha, hong lo ti in ti duh hrih lo ruah si. In zauh hrih men si in ka thei. In ṭhuat duh taktak cun maw? Kan kek ṭheh ding ziate hman ti dan um lo. Cucu nan thei, sepi ruah tuar i tuar kha, kha kha kan paih hai maw si. Curuangah Hakha tla hi tlung ding i a duhmi tampi nung kha online ah tla khan ralkap pawl hi sual, an sual lo ah nan va kah rero si, nan neh cuang si lo. An her ding tawk in nan va tuah cu, curuangah khan her tuk i inn hmuah le lo hmuah an siat suah ṭheh hi. Curuangah hin tuah cun ka rel mei. Kah khal kap ciamco duh hlah uh. Nan va kap i an sakhan cu veikhat nan va la i meithal pakhat, pahnih, pathum te nan va lak i online nan ṭin i cazat, cazat meithal kan va laksak nan ti. Malte rei hlan ah nan nei ah an ron lak ṭheh sal thotho i zianghman tang cuang lo. Zianghman ti theimi taktak nan nei lo. Tu nan nei ah pawl hmuahhmuah ralkap in an lo long ṭheh sal lala cu maw? Reipi hman an enkawl man lo cu kha. Khati vek kan si cu ziangtin so? Kan ram cu cuti vekin ziangtin so daihnak cu um dah ding? Mipi harsatnak kan pek rero, mipi ralkap kan si kan ti, mipi harsatnak kan pek rero awk a iang so. Tu i Falam tlungmi pawl khal seh, mipi in kan tlunter, ralkap in kan tlunter lo, Chin cozah, Chin cozah khal a um hrih lo tu ah hin. Chin aiawh khal nan si thei lo. A ti aw pawl kha nan aiawh lo. Chin khal nan control thei lo. Nan control thei lo ruah tu ni thliang tiang, thlen tiang dinhmun kan thlen hi. Ralkap pawl mipi pawl harsatnak an pek tiang, an piak ding hi nan kham thei si lo. Ziangtin so, ziang so nan um man te ṭhat hnem. Curuangah hin sapi ruah tuar i tuarter men mipi hi nan duh ma si lala in. Tuan hong tlung dek do i khati vek nan ti ciamco lala aw kha. Remnak tuah ding ti saka CNDF khal an tuah si le kha cu mi tuah hai seh ka ti. Remnak a tuahtu hmasa sa hi mi van ṭha sawn nan si ding. Ziah ti le cu harsatnak hi kan neh thei maimai, kan neh thei maimai zik lo. Kan ralkap pawl hi vanzam a nei tlat i bom an thlak cun maw kan cem ṭheh ding ti ngaihnak a um lo. Bom lo thlakmi ziangtin so nan kham thei sawm zo tal tu ni thleng tiangah a teu nai lo lutuk thih rero kha si men cu maw. Fale tete pawl tu ralkap tete pawl lutmi pawl hi maw ui an um tuk e. Khuapi pakhat va la sal ding, minung hiang zasa thi sal ding a ti ngaihnak um lo. A bet bet ah le minung khai khuate ummi pawl um ngam lo dingin ralkap kan la ding in tinah cazat nan khei ralkap nan ṭuan lo le thlatin cazat nan thawh ding. Dammi ah nan si mei kha kha. Dammi ah tluk in si kei cu ka lo um huh kha vek ti pawl khi. Ziangah ti si le cu nan ti thei lo ding, nan neh cuang lo ding i kha mek. Nahak cawk te puah vek men ho kho tu hi Chinpi nih kan Chin ralkap pawl nan um dan hi ka zoh rero. Kan neh cuang lo ding mi si tu hi. A ngaihnak a um lo kan um dan in a pek lo. In tin cu cuzat cuzat paisa kan khong ding i cuzat in ralkap nan ṭuan lo si cutin cutin nan ti. Ruat rero awla ti ngaihnak a um lo. Cunain tui a ummi sunte pawl kha mipi hnai hnong lo an um men awla nanmah te kha nan ban paih cuang lo si le kha ti khan nan um paih sung kha um awla. Cuti vek ah cang men si. Mipi kha harsatnak pe hlah uh, tui Falam i tlawngkai ding le ziang lo ti vek khal kha dalan zoh nan zoh. Ei, kei, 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 kei. Thluak khal hin nei lo si ding ka ti kha vek kha cu. Mipi nan duhdawt taktak a si le nanmah nan enkawl thei cuang lo pi si lo maw? Tlawng ṭha ṭha tla nan reh in cuti vek nan ti cuang lo cu. A cozah thotho a khi tuai a Kawl i si ziang lo thotho kha si tikah. Tlawngkai pawl kha kai hai seh. Ziang so. Tlawngkai ti vek tla nan hei khap awter ciamco. Ziang man le si nan si cuang si lo. Thuphan thotho nan si. Curuangah hmin ṭhut le ṭhut lo ding khalah khan ṭha tein khurkhua kan ruat ding. Upa pawl khurkhua ṭha tein ruatmi nan nih mi an ti ni sun ti vek men i hong suak le ya ralkap lut i khati luban hong kai tete pawl ti vek khal khan rok ziang lo tuar ding ciamco la khat lei pawl ron tinak men ah khan i ziang so ai tlawm lai in um ciamco hlah uh. A kham in an um ruangah khan zianghman ṭhathnemnak Falam tla kah tla hi nan tum si kei ka ti ka mang lehlam a bang. Kai ai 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 a nai in nai lo lutuk ti khal ti hlah uh. Kan Falam hum uh. Kan Falam hi hum awla si mai. Cu Chinpi na hi hum uh. Cu cu si mai. Thupi bik Falam a siatsuah ralkap pawl i Falam an siatsuah ding khal si ralkap pawl kha kah that ṭheh tum mai ding. Okay. Zo vek hriamkai pawl khal in Falam an kah CNDF pawl kap uh. Falam an do a si le kap uh. Da ve. Kha kha si mai. Hakha CDF pawl nan nih khal. Ziang vek hrang hriamkai pawl i an ra lo siatsuah i Hakha mipi pawl harsatnak an pek ding si le kap uh. Kha kha si nan umsannak. Cumi lo a ziang so tu ni ah hlawhtlinmi le ziang lo nan neih hak. Si lo maw? Nan dinsannak cu hriamkai tete pawl hnam tete kan din ai kan hnam control ding in si lo sam kan din. Zohman Chin aiawh zohman kan um hrih lo ti hi kan thei a thupi bik. Chin aiawh in zohman tu ah hin hriamkai kan ding thei lo. Chin aiawh tu ding a si ahcun One language and one command hi a pan tengteng tu zohman tu a kan hmang thei lo pi si lo ma. Cu ruangah hin a cang thei tawkin Hakha khal tu hin ralkap na uk maw? Online i cang an i a au ciamco pawl tluak ti hai pawl kha ngai uh. Hakha khal hi ralkap uk thotho ho kho si. Cu ruangah Hakha tla zalen takin a um i, tanda tla an suah i, an ṭuan, an tuah. Sa tla an that, bazar tla ṭha tak an um. Lai ralkap pawl an ukmi si maw? A teuh in a hnai lo tuk, a sung i a ṭuantu pawl cu ralkap pawl lawnglawng. Kan Falam khal siseh, kha ti vek thotho ding, kha vek thotho kha ho kho si. Curuangah pakhat le pakhat ti aw ding kan si lo. Mai tawk ka ek hman hmu lo, mi tawk ka ek hmu ti vek kha, kha vek i um ding kan si lo ti kha rel duh. Curuangah tlawmlak caan a um, khurkhuruah caan a um. Thei pum, thei a rah taktak mi hi a rah lai tak i kan va lawh fuh lo a si le cu a rei hlan ah cun a rak reh mai. Curuangah kha kha a thupi zet ding ti khan ka run hmuh ruah tu i zan ah ka rel. Ka run rel sal ding. Falam i tui a tlung pawl, dawr tuah pawl kha chan hrat in nan thil man kha kai ciamco hlah uh. Raltlan tete harsa zet i a rak lutmi pawl hi paisa an nei hai lo. Curuangah na dawr na tuahmi tete Pathian a lo humsak i dawr na tuahmi siseh, sum na hawlnak kha a ra lutmi pawl hmangter in khuate lam i paisa tampi i rak iang lo in maw, vai pawl le Kawl thluak kha nei ciamco hlah uh. Falam mipi pawl ka lo cah duh. Nan dawr thilri man khal kha a mawi tawk in ei uh. Double double in hiti vekin i hi chance ṭha a si ti vek kha thinlung nei in tuah hlah uh. Duhdawtnak thinlung kan nei pei. Mi ziangmazat raltlan in an a raltlan a har tuk ka rel ringring kha. Hakha i ummi mipi in an rak duhdaw zet ko nain an thinlung cu anmah cu raltlan ringring an si ti hi an thei aw, an hngilh aw dah lo ruangah a har an ti. Tu ah ruahpi sur lakah siseh, Falam a ṭha ti cun tampi an rung tlung, a ṭha tuk. Tahan ummi siseh, Falam um e, Mizoram ah zoh hnik uh. Nitin zantin te khin an upa pawl in hum ringring nain maw, mipi vantlang tampi mi aa deuh pawl khin kannih hi Zo hnahthlak ah in pom thei lo tu pawl khi Burma ti raltlan, Burma raltlan in ti ring ta khi nan ning lo maw si? Ruat hnik uh. Curuangah ṭha tein kan ruat ding. A cumi raltlan a rung tlung dingmi pawl khal kha maw? Nan neme control a si ruang khan hngal ciamco in dok paisa ti vek le iang lo kha rak ti hlah. Zangfak mipi ralkap nan si cang si, mipi bawm uh. Yes, atu cu mipi harsatnak lawnglawng si nan pek. An lamzin le nan phit. Nih cawng lo ding ka ti cu hmun dangdang a ṭul caan caan nan va kap i sakhan voikhat te cu nan va lai i a rei hlan ah mupi vekin bom rawl lo thlak in nan tlan hlo ṭheh i zoso tuar, mipi thotho si tuar. Ka sim sual lo ding rak zoh tam han uh. A rei hlan rori ah kan do a si ahcun mipi in a let in tu kan tuar leh sal ding. Curuangah ṭha tein khurkhua kan ruat pei uh. Thantlang, Hakha, Tidim, Falam, Tonzang, Matupi, Mindat kan zate in ṭha tein kan ruat pei uh. Kan neh taktak pei maw? Kan neh taktak ding a si ahcun Chinpi ni lawng hin kan neh thei lo pi. Tuah ziangmazat so in si min, remnak tuah i min sen ṭhut kha. Kha hriamkai te pawl kan lungrual nawn lo cu. Cu si ahcun ziang so kan tuah ding timi hi maw, minung mi aa kan si lo kha. Khurkhua ṭha tein kan ruat pei uh. Curuangah cabuai par i min sen ṭhut hi tlawmlak a si cuang lo ho kha maw? Mipi hrang i nunnak pe i tampi i harsatnak ram hrang i nunnak a rak petu pawl khal in remnak an duh ruang i, kan ram ṭha seh tiin duh ruang i nunnak rak petu an si. Ka salute nasa kei khal ka upat zet a si nain kan tikcu caan i a pek lo a si ahcun ziangtin so kan ti ding? Kum 30, kum 20, kum 30 tiang Mizoram pawl te ral an rak tlan i tu ah hitin independent tahṭhim hlah. No. Mizoram cu one command an hmang si, one language an hmang si, annih cu an lung a rual si. Kannih cu ziang si lo maw? Kan Chinpi nen ṭong hi Kan zaten kan ṭong kan thei aw sawm. A teu na hnai lo lutuk si lo sawm. Falam pa ṭhenkhat tla cun kei cu, ti men seh, Tidim ṭong ka thei, Falam ṭong, Hakha ṭong thei, Thlantlang lei siseh ka thei. Mindat Matupi lam khi an ṭong kan thei cuang lo cu. Kha zoh hi. Mindat pa khan na kiangah Matupi pa in tahṭhimnak ah Falam pa na thihnak ding thuhla rel ciamco sehla zianghman thei lo si lo maw? Khati vek kha si. Curuangah a ngah lomi si. Namdang thawn tahṭhim ding kan si lo. Curuangah kanmah te hi fim can a si. Bible sung kan hmuh vekin rul vek i fim san a si ti kha ka ron rel duh si. Tian ah, tlai hnuah ka ron live ciamconak khal hi a thupi zetin, ka thinlung ah rung lut deuh ruangah khan si. Kan CNDF pawl in NCA minsen a ṭhut dingin le, remnak tuah sehla timi hi an ruahmi upa pawl an rak tuahmi hi a ṭha sawn te si ke maw ti tla kha rak kan ruat tlang ding i kan ralkap ṭhenkhat in, nanmah in an ron timi taktak tla cu si lo men nang nan khi online ihsin thuphan phan i an ron ngan duh ruangah khatlei pawl hi kan rak khelh ruangah hin a si ke. Tu thu dang tampi thai ing ihsin ron ngan ciamco ding rak zoh tam han uh. Phunphun ron ngan ding. Kei khal ron titu an um ding. Ziang khal kan hrik ti khal thak hlah seh. Um men uh. Mai hlawknak ding le mai hrang kan him theinak ding sawn kha kan ruat tlang pei uh. Kan Falam te hning sal seh, ṭhang seh. Tui, Thantlang lam, peng lam siseh, Hakha peng lam khal ah siseh, buainak pakhat khat ralkap pawl in hong kap sal pakhat khat a um pang a si le, mipi pawl, Mizoram i hong tlan rero har hna in Falam ah vong uh, Falam ah vong um uh, Falam ah khin, Falam mipi pawl, raltlan tete pawl kha rak duhdawt ve uh. Khatin si lungrual te kan um ding, kan Laitlang ah. Nang Hakha pa, nang Thantlang pa kan ti awk sung kha cu ziangtik hmanah ṭhathnemnak um. Cucu maw, a thawknak cu maw, media uico pawl nanmah ruah ho kha si. Nan Chin, nan te Chin kha, ai phunphun, Falam khal ah siseh, Tidim khal ah siseh, Halkha khal ah siseh, Chin, Chin, Chin ti khi a tam tuk lawm ah media khi a ṭhenkhat tla cu tu cu kha nan tlasa deuh si ding kha nan piuh vivo i lungawi um nasa kha ti. A lang khal nan lang vak nawn lo i. Tu hi ṭhenkhat hi hong paw thar ciamco i. Live le comment kha vek kha pe ciamco lamlam hlah uh. Ṭul lo. Kha vek nan pek khan si paisa an hawl i, cu sin thuphan phan khan ron pel per thei vivo maw. Cu ruangah hin kan ram a ṭhat theinak dingah cun, thla kan cam ding i, Pathian kan dawr ding i, Pathian in rem a ti si le cu a ṭha bik in Pathian cu ruah CNDF kan unau kan ralkap pawl kha lo cah duhmi cu mipi harsatnak pek tum hlah uh. Culen, thinsau te um uh. Ziang vek tikcu caan khal a si fimvar zet in kan um pei. Mi i cuti vek ti men ruangah tin tlawmlak in um in kan hrang i ṭhathnemnak le kan hrang i hlawknak ding a si lomi kha kan va tuah tum ciamco lo pei uh. Annih i in ti men ruah kha kannih in zianghman hlawknak kan ngah lo tla si thei. Kan siatnak ding lawnglawng hi in rak ruattu lawnglawng tla an si thei ti hi kan a luan ciami kan zoh vivo si le cu kan siatnak lawnglawng si in rak ruat ringring ti. Ṭhatnak ah an ruat dah lem lo pi. Cu ruangah hin a fim takin kan um pei uh. Khatlam khatlam, CNA lam khal in siseh, hmun dangdang ummi CDF nan zatein Chin pine hi duhdawtnak thinlung kan nei pei. Mipi hi kan tuarnak tuk zo, mipi hi raltlanter rero hi har ruat nawn hlah uh. Raltlan tete pawl tla kir hai sehla inn le lo te a um hai thlang seh timi kha ruat nik uh ti. Khati vek lo i tui vek hi ti vek hi kan um zel a si ahcun ziangtik hmanah nehnak kha kan co cuang lo kei maw, mipi harsatnak kan pe kei. Kan Laitlang lawng, kan Chin pine lawng hi independent ngah remrem dingin ti vek hi cu, a harzat dingin kei cun ka hmu i, kan zaten Kawlram mi hmuahhmuah hmun tin rori kan do ṭheh i, lungrual zat i kan ṭhuat a si hmanah hin tu ah kum ziat hrawng so tu ah hin kan nunglai lungrual te nan rak kah ciamco ha, Mandalay PDF hmun tin an rak kap ciamco. Sihmanhsehlaw tu cu hi thei re an reh reprep hai lala si ti. Cu ruangah khua ṭha tein kan ruat pei uh. Fimvar zet in kan um pei uh. Kanmah te hi meisa lakah hin kan khang aw rero pang pei maw timi kha ruat in a cang thei tawk in fimvar zan kan um ning. Kan Falam mipi pawl, a tlungsunte pawl, duhdawtnak in ke kan kartlang pei uh. Rawl ei ding pakhat a neih lo si le pakhat in va pe uh. Khati khan san aw ton tein um uh. Ani hi khurkhua, Vairam i tu hi kannih Vairam ah kan um i te. Hmel an zoh i na ṭong thiam mumal lo dih thin a va lei le kannih pawl 10 ah kan leimi khan nin zan rak leiter cu. Khati vekin Falam pawl, kan mipi pawl, bazar i kai pawl khal kha siseh, thil man hi Tahan in na lakmi thawn a kong hnu a kaih ko na ti si le cu a double double in ei ciamco hlah. Pathian in a lo pekmi te na si i, thluasuah a ngahmi sunte kha unau in rak tem ve hai seh, lungrual zan um uh. Thil man kha khai ciamco hlah uh. Cuzat cuzat ni khat ka miat thei ahcun tiin khuate lei a rami pawl mi harsa tete an si, paisa an nei lo. Cumi pawl khal khi rak bum tum ciamco hlah uh. Felfai takin kan Falam hi um salsal a ti hi cun ka duh bikmi si. Curuangah Hakha khuapi tla khi hoi zoh la a mawi denden tuk. A sung ummi pawl cu ralkap pawl an si, a si ko nain khi vek ralkap misual zat i a ummi pawl khal khi sual ringring lo ding, sual cawk zik lo ti kha. Curuangah kham ṭha tein ziang ti hna thil timi hi, mipi hi kan him thei biknak ding timi hi ruat tlangin ke kal cio si ti kha ka run rel duh si. Ṭhenkhat hrangah tu hi nan sun si, sun ṭha uh. Ṭhenkhat hrangah kan zan si, nan zate mang ṭha uh. A ṭulsammi um si le cu kan run live vivo ding i, kan mipi ralkap pawl kha mipi harsatnak pe loin lamzin kan phit lo pei uh, an lamzin kan sialsak sawn ding i, an lamzin kha kan on sawn pei uh ti kha ka run rel duh si. Cusi ahcun kan zaten We are one in Chin timi thinlung kan nei ke, lungrual zan ke kan kar pei uh. Nang Hakha pa, Thantlang pa, Tidim pa, Mindat pa, Matupi pa ti khan kan ti aw lo pei uh. Kan zaten lungrual zan ke kan kar tlang ding i, cuticun kan ram hi hninghno zet in a um ding i, fimvar zan khurkhua kan ruat tlang pei uh ti kha kan rel duh si. Khe nan zaten sun ṭha in mang ṭha uh.